Escúchalo, dale, tiene sabor, díselo. Hola, ¿qué tal amigos? Estamos en el video de la reparación de la bocina de 18 pulgadas a bobina de 4 pulgadas a 8 ohms. Vamos a mostrársela por el lado de atrás. La falla viene de aquí. Reparación de la bocina de 18 pulgadas. Quiero que noten la diferencia con el cambio de crossover Roen AC23. El corte de frecuencia debe de ser a 100. Ahí está, escucha. Recuerden que deben de escucharlo con sus audífonos. Estos son sus amigos de Sabor y Son, Sonido Tropical Sonero y DJ Martín Audio. Primera parte del video, con el cual contamos con el amplificador Macrosom 8000 modelo, marca nacional, mexicana, 100% mexicana. El crossover Roen. Aquí tenemos el amplificador Yamaha, un Edition King de la serie 6000. Aquí contamos con un compresor 3630 de la marca Alesis, procesador de audio Midiver 4, ¿verdad? Un micrófono. Recuerden la primera parte de esta grabación de la reparación de la bocina de 18 pulgadas, bobina de 4 a 8 ohms. Bueno, pues vamos a mostrarles un poquito lo que es la periferia, sencilla, muy sencilla, pero no deja de ser eficiente, ¿va? Vamos a ver si ponemos el spot que tenemos. Escucha nada más. Una probita de audio, ¿verdad amigos? A ver si se escucha un poquito lo que es el micrófono, ¿eh? Bueno, no. ¿Qué tal? Poniendo la grabación de Sonorámico y Sonido Tropical Sonero. Bueno, nos pasamos a retirar del video, jóvenes amigos de YouTube. Recuerden, es la primera parte de la reparación de la bocina de 18 pulgadas. Un ajuste muy sencillo,
Fíjate cómo mira los pisados. Un ajuste muy sencillo para la bocina de 18 pulgadas. Estos son los amplificadores con el cual alimentamos los medios, los semibajos y los bajos. Los bajos su romba. Esos son para los agudos, el amplificador Yamaha. La switchera y el crossover Rain, conjunto con los tres poderes de la marca nacional 100% mexicana. ¿Verdad? Donde me digas, voy, donde quieras estoy, eres la única que mueve mi sentido, por eso te quiero. Y bueno, mis amigos, con el cual hacemos la reparación de la bocina, usamos usamos el pegamento, es la resina epóxica con el cual hacemos el pegado de lo que es el contorno de la bobina, la circunferencia de la bobina, en el cual es un material 100% resistente y apto para el calor de la bobina, o sea que utilicen pegamento epóxico. ¿Verdad, mis amigos? Es Tropical Sonero. Bueno. Sonido Tropical Sonero. La reparación mayor de la bocina de 18 pulgadas. Sonido Tropical Sonero. Bueno, mis amigos, ahí le dejamos con el video. Saludos a toda la banda de sonideros, a toda la banda de México y de todo el mundo. Saludos de parte de sus amigos Sabor y Son, Martín Audio y Tropical Sonero. Bueno.